Los habitantes de la ciudad de Phoenix tuvieron que enfrentar una segunda gran tormenta de arena en menos de un mes. La gigantesca nube de polvo cubrió por completo barrios residenciales, carreteras y todo lo que estaba a su paso. La tormenta, también conocida como Havoc, llegó desde el sureste y golpeó el centro de la ciudad con vientos de hasta 50 kilómetros por hora. Asimismo, el fenómeno provocó problemas de visibilidad para los conductores y también cubrió la luz solar. Meteorólogos aseguran que las tormentas de arena solo ocurren en Arizona, el desierto de Sahara y partes del Medio Oriente debido a las condiciones secas y las grandes cantidades de arena.